promise una say as e dey hot, go become hotter, because person wey be say na, in fact, if as e dey hot, na during the days of Old Testament we dey do am. This person wey be say dey sit down with us now to dey break all the news story one after the other, im name for be Solomon, because wisdom plenty. Na these people we be say every time we wake up every day for inside this country, we go dey pray say make God keep them, because with their wealth of experience and the knowledge wey dem get, every Monday on top of As E Dey Hot go be lecture. So I wan beg you now, before my brother Nkubi introduce himself, and we come carry this our ogbonge senior man analyst, broadcast journalist with plenty years of experience. If him be turkey, e go be turkey wey dem grill, because e done well well. Him sabi, him sabi, him sabi. Abeg now, just go find book, you understand, and biro, because today you will jot things down and take things away. As e dey hot go hot today, na three in one package na we carry come. We go knack the first one, e concern you. Knack the second one, e concern you. Knack the third one, e concern you. Everything concern us inside this our great country, Nigeria. My name na Ezugu Chukwudi, and this na As E Dey Hot. Yes, well, una don see me, and I no pass as I dey, and I still remember my humble self, Nkubi, and welcome to As E Dey Hot. Before we go even say we dey go further, just as my brother Chukwudi don talk, we get three in one. And as usual, interesting issues. And wetin be the first one we go look into? Una know about, you know, the joint body or the marriage wey people don dey demand for make e play out, whether e go play out or no go play out, wey involve the presidential candidate of the NNP, that is, the NNP party, that is, Rabiu Kwankwaso, and also the presidential candidate of the Labour Party, where a lot of drama don play out concerning am, and still that drama still dey play out. And we never actually know the position of the drama. We never know whether na something wey go work out eventually, abi e no go work out. And based on that, we come carry ogbonge guest who also, at least, Chukwudi don introduce am, to discuss a lot of these issues wey we wan talk about. And he go also fit give us him own wisdom, him own, you know, well-informed knowledge about a lot of matter wey involve politics and a couple of other things on top of this issue. And once again, I make we welcome our ogbonge guest to the house. Uncle Jimmy, you're welcome. Morning. Ah, sorry. We know say you na morning man. Morning man. So yeah, na morning man. If I dey sleep, no enter my eye. But when this one talk say I be turkey wey go work. No, yeah, because you done well well now. Ah, no, you done, Baba, the jaje sara, e dey body. Make una no chop me, I take Confirm. So our people wey dey for house, every Monday, every Monday from 7 o'clock go reach 8 o'clock, Oga Jimmy Disu go dey with us. Like we talk, na journalist wey get years of, if you separate him experience, him experience senior plenty people. Bam. So na big win for us. This na, if dem dey do like transfer window, this is like when Cristiano Ronaldo moved from Man U to Real Madrid. Very big win. We appreciate you, Uncle Jimmy Disu. Welcome again, once again. Yeah. Make we just go straight into our conversation. The first one get to do with plenty talk wey be say people for Nigeria wey talk say dem don tire for broom and umbrella, dey discuss. People dey talk about the third force, the political party wey be say, or the movement wey be say, if dem no go vote for these people, because dem talk say these ones, dem don get experience from them, dem don get experience from the second people, dem want third person, and na dem dem go go for. From wetin una dey see for una screen, una go see person wey wear red and white cap, and una go come see another person. This na two men wey be say people dey talk say if anybody go give APC and PDP challenge for the 2023 elections, this na people wey be say dem go make mark. Dem come even dey talk say if these two people dem collabo, dem join hand together, dem go make plenty, plenty progress. The person wey wear white for that picture and red and white cap na Senator Rabiu Musa Kwankwaso, wey come from Kano State. Na senior man, he don be governor for inside Kano State. He don even go Senate. Na person wey be say him movement, dem dey call am Kwankwasia movement. If dem come out, dem dey full everywhere. The other man wey hold am for him shoulder come dey smile na Peter Obi, the person wey be say young people don carry come out talk say plenty young people. Dem say if the day when he talk say he no run again, dem go run follow am until he comot for inside this country, because dem believe say he get the quality and the capacity. Now, these two people don confirm at different times say dem been dey discuss say make dem reach agreement and come decide say, okay o, dem go work together to serve as the third force wey go give Nigerians the option. But the problem now na say if we get president, one person go be vice. Who go be the vice presidential candidate? The people wey dey support Oga Kwankwaso say the reason why dem wan make him run as president na because dem believe say him get the capacity and the ability, and dem wan make him run and him go win the election. Obidients don come out dey talk say the day when Peter Obi talk say he no wan do president, he wan do vice president, dem go tear him cloth, dem go fight am. So two of them been dey do meeting, dey discuss since, but e be like say that motor don reach where e no go fit pass roundabout again. Make una hear wetin Senator Rabiu Musa Kwankwaso talk for the interview wey he do yesterday with one news story people. Una don hear wetin Senator Rabiu Musa Kwankwaso talk. He talk say as the matter dey like this so, he no fit do vice. Anybody wey dey come, na that person go do vice. Now people don arrive at the conclusion say if he don already talk say he no fit do vice, and the people wey dey support Peter Obi talk say the reason why they wan put you there na because e be like say vice o, na extra tire, na you we want. E be like say this third force, no force to push that third force again. Na third traffic jam, because na slow slow na im dem dey waka now. Make we start with this conversation. Uncle Jimmy Disu, e be like say that third force wey people dey talk about, na by force to form that third force, because if we allow people decide on their own, dem no go fit gree to this particular one. As you hear wetin Senator Rabiu Musa Kwankwaso talk about the discussion wey e dey get with Labour Party, wetin come your mind? Well, the first thing wey we go look be say, if to say Obi wan be vice president, maybe e for no leave PDP. You know say he and Atiku dey before. I know say when Atiku declare, he dey there. He go there, which is quite unusual. These things no dey happen like that. So if to say he wan be vice president, he for no leave PDP. So him ambition no be to be vice president, na to be president. Kwankwaso also, you know say na him form that party wey he dey. So he no form him own party, make somebody else come be president on top him head. The thing wey I dey look be say na everybody go lose. Kwankwaso go lose, Peter Obi go lose, and the bulk of the people, the masses, all the masses, all these young, young people, all of us wey dey face am, we go lose. I don't know how dem go do am. If one no step down for the other, I no see how as e wan happen. And dem both know. Now, who has the larger following? It's difficult to say. It's difficult to say because the following wey Peter Obi get is across the east, west, and so on, and maybe some areas of the north. But it's on paper. It's on, e dey social media. Kwankwaso fit enter all the kurukere areas of the north. And you know, as dem dey cast vote for the north, no be like here. Pikin wey get one leg, he say he go cast vote. So the two of them get power, but dem no go get power if they don't come together, if dem no come together to talk say to work together. To work together. But Uncle Jimmy, this, make I ask this question. Shey na about who go be vice presidential candidate? If person look himself, say, "Okay, we wan work make this country better. If I work with this person, we go achieve the same result," because everybody dey look in the same direction. Make we no waste time. A vice president na nobody. For Nigeria. If for Nigeria, anywhere in the world, a vice president is like a spare tire. He be like spare tire ni. But no vex. Wait, a president, you know say all these ones, there still be aspirants, there still be, the two of them know say when one of them become president, the power wey him go wield, e go make the other person irrelevant. Uncle Jimmy Disu, no vex o. And wait. Okay, no problem. I dey wait. Wait, cool down. I dey wait. If, for example, Kwankwaso say, "Okay, I go do 4 years." Shey you hear wetin I talk? Say I go do 4 years. Make, after I do 4 years, I go hand over to Obi. Obi go dey look say, when that 4 years fit you finish, when you don consolidate, you fit throway me. Uncle Jimmy Disu, make I ask this. I wan go back to that question. E dey hot for your body. E dey hot. Now, when Chief Olusegun Obasanjo be president, Yes. Alhaji Atiku Abubakar be him vice. Yes. The kind power wey Alhaji Atiku Abubakar get, given some of the things wey people dey talk today, say, okay, na him sit down as the oga patapata of people wey be say e get some kind assets wey we get for this country, wey be say na dem dey arrange. Him power dey there. E get the power that time because that time na him be the politician. Obasanjo be soldier wey retire, wey don go prison comot. Him dey find him feet. But in the second 4 years, in the second this thing, e get him, e get that, you cannot equate that one to this one. Because somebody for talk say, "Okay, Kwankwaso, you do 4 years, Obi, you do 4 years." But history shows say if one of them become president, e fit dislodge the other one over time. And the two of them get ambition. Uncle Jimmy, quick one? Going by wetin Chukwu just talk about, Alhaji Atiku Abubakar and the position then. The responsibility of the vice president dey well outlined for constitution. And na based on that same constitution, na him the vice president, which is Atiku that time, carry out him responsibility, wey dey visible. If the responsibility of the vice president dey very visible, e dey constitution. I mean, why you go talk say maybe, the position of the vice president no go too dey relevant? You could be cool down. You say you don see anybody wey follow constitution for this country wey dey for power? Then they follow constitution. In the composition of everything, you see balancing for there. Is there no federal character in the constitution? Everybody knows the power wey president dey get. A vice president, as far as I'm concerned, is at whether constitution, whatever constitution give am, he dey under the beck and call of the president. A president can make him redundant. And remember, no president dey like vice president wey strong. No president dey like vice president wey strong. It's part of the human failing of the average Nigerian. Our confidence level, e dey always dey shaky, especially our politicians, always looking over their back. But Uncle Jimmy, so if we look this one, talk say this time dey different. I remember say for 2014, when dem bin dey look say, okay, oh, if President Muhammadu Buhari now, he stand as the person wey be say he go be presido, dem need to balance am with person wey be say he sabi book well well. And that one na him go bring the brain enter inside the government. Na why dem carry Professor Pastor Yemi Osinbajo, join body. But e be like say na condolence visit come plenty pass the work wey be say he suppose do. But at this point in time, if these two people say they agree say Nigeria dey very, very critical point, and the ambition of 200 million Nigerians pass wetin one person dey think. You no think say if some people prevail, somebody like Baba Obasanjo, if he call two of them, lock them inside room, tell them say, "Think about this thing." In politics no be, how I go put am now? I dey see theory, e dey go for social media, I dey laugh. Me, I be practical person. I be like carpenter. I know say if I want to knack this thing, make I knack am. You understand what I'm saying? The truth is, the first element in politics is mistrust. Have you not seen betrayal? You know say APC primaries, abi you sleep when they do the primaries? No, I no sleep. You sleep? I no sleep. I dey awake. Chukwudi, you sleep? Ah. There is always mistrust. And don't forget to talk in practical terms. This na not northerner and Igbo man. No be only them, their supporters, everybody, kurukere go dey go for the back. For the back end, unless one of them out of, The love for Nigeria. love for Nigeria. Wey dey overwhelming, e go say, like Jesus Christ sacrificed himself for humanity, e go say, "Okay, this ambition wey I wan do, I sacrifice am. Make una take me do as una like." Uncle Jimmy, unless one of them do that. Okay, Uncle Jimmy, okay, we know say this, as you mentioned, these two people then get their own strong base when it comes to the position wey they don acquire before, their leadership before. Okay, if for instance now, a Peter Obi, well, okay, let me just put am. What are the chances of, if we weigh the two options, if a Peter Obi becomes a vice president to a Kwankwaso, comparing it to, we also can look at the other way around. A Kwankwaso, or rather, a Kwankwaso becoming a vice president to a Peter Obi. Wetin, who you think say go get a stronger hold, or who go probably fit push the motor of that, their collaboration and then give them that desired result? Peter Obi would be, he go be effective president, very strong president, if he choose him own vice president wey no strong reach am. Do you get what I'm saying? We dey talk true now o, and you know say me, I no dey like to pamper things. Peter Obi for be very good president, make him just choose him own. You cannot put a strong man to work with him. Remember, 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 Peter Obi, the way wey we dey look at it, wey he dey present himself, he appear like, we are not looking at the moral side now, we dey look practical. Yes. He appear like somebody wey no too be all the time like politician. In terms of kurukere wey go dey go for under. That na Peter Obi. The people wey dey follow the other man go dey talk say, "This one wey say he get two shoe, eh? This one wey dey talk say he get two shoe, wey dem give land for him state, he say he no want. How this man go dey on top, we go dey behind? Na hunger go kill us o." Don't forget, these people don't stand on their own. They get supporters. The supporters go say, "This one wey talk, wey dey wear conductor, black conductor every time, wey this thing." All the things, the money wey we go, because at the end of the day, followers, even if, let us even say the people, most of the followers, e get wetin dem go find. Na dem go come dey prompt say, "We no fit, we no go fit." Kwankwaso, wetin he talk, e be like say he dey brag, but na true. Na true. But Uncle Jimmy Disu, shey this coconut head wey young Nigerians get, when dem say dem don tire for the way wey things dey before, dem don experience, you know, the two major political parties, and dem no like wetin dem dey see. You think say, I know say you be like, you be prophet. Make we just I no be prophet. You be like prophet. I no even be like prophet. I thank God. But you dey see, you dey see far. I no dey see. I dey wear glasses. How person wey wear glasses go see far? No, you get inside eyes now. No, I no fit see pass where this TV dey. I no be. I no. Okay. No. Oh yeah. You get the intuition as Agba to look say, okay, moving forward. Mo say I be youth. Yeah, you be youth. Yeah, you be youth. We youth. I be youth. No, no, I no be Agba. But elder youth. Elderly youth. Elderly youth. Big youth. Okay. You be elderly youth, Nkubi na senior youth. Don't get Na we be the real youth. But no problem. Okay, go on. Yes. Yes. Make we even look say, okay, any chances dey say if these two decide to go their separate ways, run the race like the way dem wan take run am, say any upset fit dey? E go hard. The two of them are coming, then they come late in the, wetin oyibo dey call late in the day. But make dem still try. But e go hard. Because politics, e no be like people dey think. For politics, 2 plus 2 no dey equal 4. It's the two of them supposed to don start this preparation long, long time ago. So maybe na in the next 4 years, we go fit, you know, we go fit. But I dey fear. But it is good to start. I don't want to discourage anybody. If at least all you will get from these people is to make a point, people need to understand that no change has ever happened in a whim. And I dey let me blow grammar now. Say change no dey happen overnight. No dey happen overnight. E go take time. E go take time. No be kurukere work. Na marathon. A lot of planning, contact. This country is very wide. This country is very wide. And then if you look at the population wey know book and the population wey no know book, then fear go catch you small. Very true. That is not to dissuade, that is not to say make una no vote. Vote for the person wey inside your bone. To make a point to give yourself peace with yourself and your God. Say, this person wey I vote for, na him I think say e go fit do am. Very true. Una don hear am from, Make una no vote for money o. Na your mind. Ẹ kú ti gbọ́, una don hear am. Make una no vote for money o. If dem give you money, take, collect am, but no collect am with left hand. Put am for pocket. Bam. Put your hand to hold the money inside your pocket. Use your right hand to put on, because voting, people no know say is na spiritual. When you dey vote like this, you dey do bond with the person wey you say make e go. E be like man wey dey, you know, wey dey with woman, you know, that can make am no talk am anyhow. No talk am. But na spiritual. When you dey press the votes like this, you don bond with the person. The person wey you want make e represent you. Because you must vote, you must vote according to your conscience. Because how you go feel if you vote for thief, thief come begin, people come dey die, hospital no work, road no dey, this one. But you know say for your inside yourself, you dey amongst the people wey go vote for thief. Very important question. And una don hear am from our ogbonge analyst. Anybody wey vote for thief na thief. Na true. Na as God go punish the thief, God go punish am because that means say na you open. Okay, no. As you say God, as God go do this, God go punish you, come dey point am, come this side. No, okay, make I point am for the back. Make e be say na that direction. I no wan point am for the people wey dey look because na dem dey watch us. Na dem dey watch us. Very true. But our people wey dey for house, una don hear am from Uncle Jimmy Disu. Vote your conscience. Because na connection between you and that person wey you want make e represent you. Na make we connect. And if you vote for person wey spoil country, e mean say you sef dey in gang. Very true.